too much on MT15 engine noise problem ni chu endona he mania khoi mani workshop a CM tir to a rokar amvel chunglama oil lo in pass lo wang khan rokar amvel thak vek to a sing chuang ka seng to tin ka ria ka sia swalo chuan ari hi ala dik thei lo a ngai thalo kan nei tu pa lung oi thei ngang lo ari la dik lo em baka lung oi ni chi pola ni lo chu an lo en sak ve don dia a het bor bok tho son ya ri kha kan thlir chawang o chunglama hian hei orang kal chok na lai ni ta chuan hemi chung ko terap te a hon lut ta ni chuan hemi pan hi han ron spray chuak ta chu oil kal chok dan ani ta pen oil ron chuak kan ti ka em zuai yang a oil chu ron kal chok that a chuan head cover hi han bi ching lo pila hei laya oil alu chau ni ko hi te em mai ni ko a sensitive ani tikta ka soi chuan oil filter thak thatte oil thak thatte angai tu gani antin na oil filter bal lu tugin bol hokal chau palta se hei ta hina block don ni em block anga rokar bearing ho hian lai chunga a heta bearing ho hian oil an don lo chemei don ni rei lo te chuwang chuan heng ho engine hi a sensitive a engine oil filter a po genuine dilaram hi ngai timeng genuine ngai man kha a him berani ti la kha kan soi tel do kan soi ni chu film khorang u ti hian hei lai mak hi kan huam minute de line zone chi hian timing lo ni ta tapit clearance kan en hei atharan manga an play chang tinge clearance lak na hian hei ni ta filler gauge intake lampang 10 lampang 20 volt da bana ri phalo ni a thapang ngai a chuan mo in dai beijing luk tu ka azim tu khi chuan mo bearing rokar am bearing la thapang ngai wa athara ang mana te chuan angai wak lo umzi chu rokar am bearing kha arim don tuk lai veli kam phel le kang lai pan hi tharan mang to ting osi mo hon ngal te chun tuna inam lo hei exhaust lampang po hi diaren set chang velani intek lampang phei chu play sam ang vel ni boi khap thin khop mai kem saf rokar am vel la so chi a hi kem saf po hi tharlak an lo mang a thowa
Kemsaf le rukar am thar pe ba jan tapet an beijing dut ka adjust le ngai hem to chung ni lo vi omna lam khani ta chuan exercise lam khani piring bu man lo ba la tha thang nei la ri lo mo chuan mi kemsaf bearing hi votir hin oil an fa sai mi ka sel lo va hi thon thak pa lo chuan bu lo ship thei lo wa chuan rin phat ka ne chung lama oil mu lo ada ko pa da chuan so tesa smooth vi lo ta ni do tru me so ka ngai ka ringa tan dok chin ti ni mo chu ni ta ni kemsaf te rukar am thar te kan mang vek ani chuan tapet si theyang perda man kha angai lowa poni se check sau ze lang hi kemsaf bearing lian zo kha ne ai po hi a smooth lo ngal lat me oda son hi kemsaf bearing te zo kha ne kemsaf bearing te zo ki kha kha ni lo chung lama oil lam hulo chang so pa so ang kholo nge don ti ha chiang reng me so mi bearing buk son mi bearing li kemsaf tharina kentel thapa khat am je chu le lampang ti hian kemsaf hi bearing in kar che angani sumo situn to na lam ve ta pakhat jok abuka pakhat jok thapa ni se pakhat jok buk chuan kar buk lo thei lo ani chuan po hi ati smooth lo le man thowa so chu dan kan ngai tu anga engine la thalo hian so mi le bearing kan tha ka nga chatura sputura chung ka ngai hei bearing te zok so tilai mi kha la chuak chi ani lo buk nge ya smooth lo le boka she thema a shuo me ni a dir naro pi se helai pe chu lak chu da na hi so lai so chun holding tin la chu kamera chu ti hian thluakan vor virama zoom thema hi ti toy ta ti hian aba thaina tur khan te lama hian side khat lama hin ka ba tira chuan hi hian ka rol lut ta ni hi rol lu khan sir khat kha bata sir khat bata chuan atol lama khan hei mau philsep suya ta enga no chuluta chuan kam tok chi a ta chuan chut kharem ta lo ta ni tivel hian avalut sia chu harem lawa chuan timing cheng lui mangin ti hian ti hian lukso ti hian kathlung ta chuan timing cheng hor le lama hian hi siam cha pani boga
fork wrench fork te ho mo chuan time chain han ti han ka bat tu ta phi ta mo ya phi pop harim ta chuak ta mai ni ta hi bearing yin zok nen hen thak ve ve nga soi tong khan tapet thi an peijim turul tuga rilom do wang han azim thayang pe man ti karinga ko lok na ko falle al dang to ni mo zim to an lo da to hi jon da zau le chi po hi ni to lo buai tla kem sa fi thar kan mang lo don nge nei tu te hi kan pe po tanga smooth do chok thei tura ngai la right side ding lampang engine cover kha kan honga hen check ngai thina oma la hian hi crankshaft ding lampang sai khani ta la hian lai ko hi oil kal pheina ne connecting rod oil chom tu kal pheina ni ta ni chuan oil filter thuin oil in hei ta hin oil in hei oil pump ni ta oil hin pama chuan ta hin rong kal phei ta ni ta hin rong kal pheia chuan ta hin lu ta mo hei oil filter omna lam khani ta tan alu ta chuan oil filter thuin ta hin kal le ta ni ta hian kan her lok nge hian oil filter thu khan kal phei le a chuan hemi oil seal hei oil seal ni ta hi a chhewe thin ani tu da point hi enge condition kan check kan hong ani a condition hi ala tha mel ani ta hi chon mo condition hi hei check nge ngai ya hi chiat pal khat la om lu tu thil poi tak a thlen thei ni sum tam tak chol tu am kha a thlen thei a ta hian a kal pheia sei thun zamang ta kal pheia chuan ta hian lut phei boka chuan eta chung lama chowa he ta kala he chung hemi a seat cover chung lam pangkhani ta mo helama hena kala chuan helai achung le helai kha inzom lai kha ni ta suan lut phei ta ni ta suan lut pheia oil kha chuan helam pang sir zel hei hemi zone chho zela hian hetina kal chowa hemi kwa hian oil kha ron chuak ta ni chuklam panga oil kal lo ani chuan oil filter original man lo wang emo oil filter man rei to lu tuk wang te oil filter hi aim block vei chuan chunglama oil mut lo ngal don ti na ni chu chuan oil filter traffic box hi hemi hi he oil seal hi achiat vei chuan achiat pal vei chuan chunglama oil in pass thei lo boga hemi oil seal hi chiat chuan heta oil filter atanga lut phei kal phei kha I hemi achiat chuan chunglama hina botla hoka mo akal na tura hina kal thei lo thin ta ni khami chunglama botla tura kha oil seal hian lo veng ta a heta crankshaft hemi ko crankshaft ko chang hian connecting rod bearing kha awa choma chunga hian mo oil kal pheia chuan soitong khan hi athen hi chunglama kal boka he oil seal hi poi mo rura ni chu ma se to lo cheng som pariat man vel chau a genuine oil seal la chuan engine oil seal bi ka ngat phei chuan genuine zon sam turani har sa do ejena dealer ate om lo ngot te ni lo chuan a om dia kan thlet chuan
bồi thác đâu mà sẽ pan sam tu rồi nè anh khảo lúc tục phok oil xí là po genuine lâu thì anh khảo lúc tục à mà hey FG phok oil kan ti te po hi aman za ka si ta kan sei lok nga a genuine chu pakhat ringot po za thum le zali inkar manani ta chuanin original lo ero chu pakhat kha cheng som nga achanga zain kar vel lek ani mo anh that lei mea rubber quality kha hi conditional la thap hi check lo chuan enge drill ru no thei don si lo mo yo an chele mang ti hi ka lau thina arina po khare tura kanga ya he gan wonga engine oil po hi 20W40 lo mang thina e kadu pui vak lo 10W14 recommended oil kha oil filter po genuine kan lei thaba chu kan manghal do ni he mani lo ka an man chu ni thaw ma ro chu ki chung ka tu pui lo wa chuan chumi pa chuan hi kan check sak pa hala boi thak ve do na nga ti sak sam zel hi angai ni a tlau dan tur ber hi ngai to pui angai tu sing chuang seng to a tu na po pat kan le na kan thak te kan la ron soyanga seng le nuol bok ni mo ole tapet cover china pangpo chin fel to engine oil thak to boka kulen fel thum ha heng start chin to dang plug it okay tâm tập khóc mãi rất là ngon hết khẩy nó lộ mắm về sao tao bắt số hay cho nó này tụi tao có những cái lỗ mà dọc trên này lỗ mắm những cái dọc trên nhưng mà cái lỗ bùi này cho bé mày nè kan vua pum vek anga kulen te kan thunanga kan ngai la chhole chinang o radiator te enke fit zoa cooling system line mo start let's see hi thak ve do ngai start khan la chin du lo wa petrol him ta thora ve boxi mo around 5 of which around 5 empty engine lang V1 V2 to kan to plus housing ri mo pas kan met sinanga tam duk nei pas housing ri pas housing ri na ha ga koi la upal lo ba engine head pora rit no khau kha bo to ko kan ta kam song nga bo pu ma tlam pi vel sin mo kan her do sin vel na
thâu hi aman nei kan non soinga kem saf hi ni kem saf hi sangkhat zaruk som ngaman sangkhat zaruk som ngaman ani a suam hi kem saf bearing ate lampang zok ani a metin don sia ngatan chengza som rukman ani mo mai VVL rokar exhaust lampang side le intake lampang side khatsun lo thak ko kha khachu ala tha kem saf a hin rang le mana chun bearing du san lo boka te lo be zim tu wang ha mo thak ani a to mu chun oil filter genuine hi lo oil filter genuine man hi zani somli pasari man ani chun yamalu engine kha zanga le samthum ni hey fit fel to a start leng Sinang test sin